Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda. Powiem Ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek, a ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Pozwólcie przedstawić sobie, pan żubr we własnej osobie. No pokaż się, żubrze, zróbże minę uprzejmą, żubrze. Struś ze strachu ciągle chowa głowę w piachu, więc ma opinię mazgaja, a nadto znosi jaja, wielkości strusiego jaja. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nic ci nie powiem, boś ty plotkarz, powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Pantera jest cała w centki, a przy tym ma bieg tak prędki, że chociaż tego nie lubi, biegnąc własne centki gubi. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy. To jego prywatne sprawy. Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze? Wiadomo, dlatego kangury w skarpetkach robią dziury. Wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym dwa największe skarby. Jest w bardzo złym humorze, że trzeciego mieć nie może. Żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję. A ja zazdroszczę żyrafie. Ja nie potrafię. Skąd ty jesteś, krokodylu? Ja? Z nad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiozę cię nad Nil. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będę prędzej. Małpy skaczą niedościgle, małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana. Co słychać, panie tygrysie? A nic, nudzi mi się. Czy chciałby pan wyjść zza tych krat? Pewnie, przynajmniej bym pana zjadł. Sowa przed słońcem się chowa, a słońce przed sobą nie. To doprawdy dziwi mnie. Czy ta zebra jest prawdziwa? Czy to tak naprawdę bywa? Czy też malarz z Bożej łaski pomalował osła w paski? Lew ma, wiadomo, pazur lwi. Lew sobie z wszystkich wrogów drwi. Bo jak lew tylko ryknie, to wróg natychmiast zniknie. Przyszły dwie panie do renifera. Renifer na nie spodziera i rzecze z galanterią. Bardzo mi przyjemnie, że będą panie miały rękawiczki ze mnie.